Ари аҩнаҿы инхо аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ацрыҵ мҩангага иаргәамҵуеит, уи ҭачуеит, нас ихыҵуеит. Агәабзиаразы ишәарҭоу ацрыҵқәа ашҭа иқәлоит, аӡы аҩнеихагылақәа рыҵаҟа иҩналоит. Убасгьы араҟа анхаҩцәа аԥырхага рнаҭоит аус зымуа аӡыршыга аҟынтәи иаауа аӡы. Проблемас иҳамоуп есыԥхынра абра аӡҭачы, канализациақәа. Аӡы ааҭачуеит, агәам ҭарыжьуеит, иааиуагьы ирарҳәаӡом иҩназҵо, агәам ааҭачуеит, иаразнакала ихыҵны икьасо абра аулица иануп. Ахәыҷқәа лаԥалоит, адуцәа аныҩнало илаԥалоит. Акотельниа аӡы абырсҭы илбааны абра иҳалалоит, уи закәу жәаԥхынроуп иамур. Аӡынра зегьы абри инаркны ҩахьхьынӡа иануп аӡы. Ҟарҵеит, иааны зны иржьеит, аӡы ныркылашәа руит, иҭыҵит арахь аӡы еиҭа. Ираҳҳәоит, иаауеит, иааит, идрыцқьоит, абра шаҟантә иааҳгахьоу. Аҟәатәи аӡыршьҭра аусзуҩцәа ацрыҵ мҩангага аамҭа-аамҭала идрыцқьоит, аха дырҩегь иҭачуеит. Уажәы аӡыршыга жәытә ахь ицо аӡымҩангага аӡы ахьацәцо аҭыԥ ԥшааны иааныркылар ауп, избан акәзар аҩнқәа рахь иаауеит аӡы, ашҭа иқәлоит. Ԥыхьа абра иаан аканализаторщикцәа. Абра атряпка инамакны агәам иҭырымгак ыҟам. Уи ҳа ҳакәӡам изхароу, изхароу дара роуп. Ирбалак ҭырмыжьыр, иҷыгәӡа ус ауеит. Абра аҩнқәа ыҟоуп, Аҟәа. Радрес вообще ҳаздырӡом. Убас рыхәпату ақәҵаны, пату ақәҵаны аканализациа иазныҟәоит. Абри Синопа водопровод зегьы ҳара иаҳтәӡамызт. Уи Синопа СВТА рводопровод акәын, дара иахьаҭахыз аремонт иҟарҵон, ихцо, ихаауа, ихыҵуа анаправлениақәа зегьы дара ракәын издыруаз, иҟазҵоз. Абыржәы ааигәоуп абрахь ҳара ианҳарҭа. Ҳгәы иахаанагәа, ицараны иахаа, ҳгәы иахаанагәа, амна схемақәак рымоуп дара СВТА. Убра ҳлыҳәоит, ҳцоит, иҭыхны иааҳгоит, игәаҳҭоит, абас кусок-кусок, аҽыҭ-ҽыҭла игәаҭаны абас ҳаҿуп. Абыржәы ари апроблема аан, абна ахахь абра иҩаскьаганы, убасҟангьы аӡы цәцон. Убра ҳаан иаанкыланы, абас метрак аҟара атруба ҳаԥсахит. Уажәы иаскьаганы иацәцо иалагеит. Ани ажәытә акотельниа аҟны инеины иҭалоит убрахь. Убри азын уажәы нас арешение ҟаҳҵеит, абра ихаҳҵоит. Абри анилеиуа, уи аны атруба, метрак атруба азын уи ҟаҳҵоит, уа колодец ааҟаҵаны, уи еиԥаҳшьоит, анахь еиԥаҳшьоит, уа аҷеиӡа ыҟоуп, уи еиԥаҳшьоит, аха иара аанкыларгьы ҟалоит. Арҭ аусурақәа мышкы иалагӡаны рхыркәшара азгәаҭоуп, иҳәатәуп аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа зегьы ацрыҵ мҩангагақәеи аӡымҩангагақәеи рпроблема шыҟоу, аха аамҭа кьаҿк ала аӡбара шымариам. Ауадаҩра змоу аҩнқәа асиа ирзануп, аӡыканал аусурақәа мҩаԥнагоит. Аҳәынҭқарратә биуџьети ақалақь ахадара абиуџьети рҟынтәи аԥара маҷымкәа иақәхарџьуп. Ақалақь аҿы ирацәоуп аӡы зҵаз аҵаларҭақәа ахьыдрыцқьаз, аха ашьаҭанкылатәи аусурақәа асиа инақәыршәаны имҩаԥысуеит. Ҳазҭааз аҩны анхацәа рыпроблема иахаҵгылоит, иахьазы ахәҭак ахьала иӡбахоит. Амра Зарандиаԥҳа, Гәыгәыца Ҩарданԥҳа, Камила Џьапуаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра.